A God Word Dis. A daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Greetings, greetings, greetings. Today, mi a go read from di book weh name Acts chapter 2, from verse 37 to verse 47. When di people dem hear di sitten dem weh Peter seh, a like sitten tab dem inna dem heart. So dem ask Peter and di other apostle dem seh, "Wi bredda, weh wi fi do?" Peter tell dem seh, "All a unu turn weh from unu sin dem and show seh unu sorry fi weh unu do. Get baptize inna Jesus Christ name, and God wi pardon unu fi unu sin dem. If unu do dat, God wi gi unu him gift, dat a di Holy Spirit. Wah God promise a fi unu and unu pickney dem, and fi all who live far, far from yah so. A fi everybody weh God a go call fi be him pickney." Peter use nuff other word fi warn dem and fi beg di people dem seh, "Unu fi tek weh unuself from amongst di wicked people weh a live inna dem time yah, so dat di punishment weh a go come pon dem nuh reach unu too." Di one dem weh believe Peter message get baptize, and da day deh, di Lord mek bout 3,000 more people join di church. Di people dem weh believe Peter message spend di whole a dem time a learn from di apostle dem, share weh dem have wid one another, eat together, and pray to God together. All a di people dem show nuff respect fi God, cause him did mek di apostle dem do nuff, nuff miracle and some powerful sitten mongst dem. Everybody weh believe inna Jesus did stay together. Dem a did one group, and dem help dem one another wid weh dem need. Dem sell some a di sitten dem weh dem did have and gi to one another from time to time as according to weh dem did need. Every day, dem meet up inna di yard weh God house deh. Dem go a one another house and eat food together, and dem heart did well happy. Dem did happy fi share wid one another. Dem keep on a praise God, and all di people inna Jerusalem did happy wid dem and talk good bout dem. Every day, di Lord Jesus save more and more people and mek dem join di church. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.